Un bore Sadwrn heulog roedd dwy ffrind o'r enw Non ac Efa wedi bod yn chwarae'r traeth yn Aberdaron. Roedd hyn wedi gwneud yn llwglyd iawn, felly penderfynodd y ddwy wedi'r bicws i hel eu boliau. Beth yw gael? Mae cymaint o ddewis blasus yn y bicws. Waw, beth ydy hynna? Eccles Henfys? Ia, please. Mae Non ac Efa'n archebu 2 ecl am £60. Mae Non ac Efa'n talu gyda 5 punt ac yn cael 3.40 o newid. Mae'r ddwy yn mynd i eistedd yn y caffi fyny grisiau i'w bwyta. Dyma'r ecls neisia maent erioed wedi blasu. Mae Efa'n dechrau cosi a chrafu. Mae Non yn dechrau cosi a chrafu hefyd. O na, beth sy'n digwydd? Edrychwch ar y smotiau lliwgar. Mae'r ddwy yn rhedeg nerth eu chael lawr y grisiau a mae Gillian ac Einwan yn syllu'n syn. Meddyliwch ddwywaith cyn blasu'r ecls enfys.